A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi siemv zuiz mingh nitv faanv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz. Bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz. Bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maaih hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Baengh orn mienh muoz-doic, laengz zingh haiz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc bun ziangh hoc mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv nor. Fih hnangv nyei laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih nyei yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac Nzamc Leiz-Latc Sou yiem da'yietv zaang nor, ih hnoi oix ziangx naaiv da'yietv zaang orqc. Nor mbuo nyei ziangh hoc zoqc nyei, mv baac yie yaac mv oix gorngv siepv nyei tiux jienv mingh nor, bun mbuo mangc hietc yiemc jiex hietc yiemc gorngv jienv mingh orqc. Kouv jangx nor nzauh gorngv, Ov, aav dangh gorngv mv ziangx, mv bei oix zuqc gaanv jienv gorngv nor, mv zuqc gaanv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc orqc. Ih hnoi nyei yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv zaang 41. Naaiv nyei houx-dauh gorngv yiem Homaa zuqc suei. Nor mbuo mangc gaax weic haaix diuc wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo suei. Naaiv orqc, ndaangc dongh wuov mbuo doqc naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo aengx daaih koi mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Gorngv maiv Ziouv Tin-Hungh tengx nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac se mv zeiz pou-tong nyei waac, se benx Ziouv nyei waac, benx hatc maaz nyei waac. Yie mbuo qiemx cong-mengh yiem Ziouv. Maiv daan qiemx cong-mengh hnangv, mv baac yie mbuo qiemx zuqc Ziouv koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, lingh wuonh nyei m'zing, lingh wuonh nyei hnyouv, cingx daaih haih duqv buatc naaiv Ziouv nyei waac. Maiv daan gorngv hoqc hiuv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac weic bun mbuo hiuv duqv Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic Ziouv siou jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo duqv hoqc, bun yie mbuo haih zoux ei Ziouv Tin-Hungh za'eix. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo koi ziangx aqv nor, yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv zaang naaiv oc, yiem 41 naaiv gorngv, Wuov zanc meih mbuo dau, Yie mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv. Yie mbuo oix cuotv mingh mborqv jaax hnangv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, mbuox yie mbuo zoux nor. Meih mbuo yietc zungv ziouc buix jienv wuoqc ginc hnamv daaih faaux mbong-aiv nyei dorngx se hungh hec nyei. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie, mbuox ninh mbuo, Maiv dungx mingh mborqv jaax weic zuqc yie maiv caux meih mbuo yiem, nziex meih mbuo zuqc suei meih mbuo nyei win-wangv. Yie ziouc mbuox meih mbuo, mv baac meih mbuo maiv kangv muangx. Meih mbuo ngaengc jienv Ziouv hatc nyei waac zoux maux, cuotv mingh faaux mbong zaangc nyei dorngx mi'aqv. Yiem wuov mbong nyei Aa^mo^lai Mienh cuotv daaih mborqv meih mbuo hnangv hietc bung mueiz nor, zunh meih mbuo yiem Se^i Mbong daix jienv mingh taux Homaa. Meih mbuo ziouc nzuonx daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemv, Ziouv yaac hnangv maiv haiz nor, maiv muangx meih mbuo nyiemv. Meih mbuo ziouc aengx yiem Kaa^ndetc camv hnoi nyei, ziux meih mbuo duqv yiem naaic nyei hnoi-nyieqc. Naaiv oix yiem 41 gorngv se wuov, wuov zanc wuov meih mbuo gorngv meih mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv mi'aqv nor, mbuo jangx duqv nyei fai? Wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv nyei yiem 41 wuov gorngv se, mv baac meih mbuo oix zuqc daaux sin hungx jienv deic-bung-huaang gan koiv-siqv wuov diuh jauv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo ngaengc jienv mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang nzuonx wuov deic-bung-huaang aqv. Weic haaix diuc Ziouv mbuox ninh mbuo aengx daaux nqaang nzuonx? Ninh mbuo zungv oix duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv aqv. Ninh mbuo mv zuqc aengx youh jienv mingh 40 hnyangx liuz, ih zanc mbuo zungv maiv dauh duqv bieqc nyei aqv. Naaiv Mose gorngv nyei naaiv se gorngv jiex daaih nyei sic. Bun dongh wuov fu'jueiv yungz yiem wuov deic-bung-huaang wuov mv zeiz cuotv daaih I^yipv wuov orqc, bun deix duqv haiz weic zuqc wuov deix daic nzengc aqv. Cuotv liuz maaih Kaalepv, Mose caux jienv Yo^su^waa hnangv. Mv baac naaiv se Mose gorngv nyei nqa'haav laai waac. Gorngv liuz Mose lauv daic aqv. Ninh 120 hnyangx aqv. Yiem naaiv Ziouv mbuox ninh mbuo gunv mingh zorqv deic-bung aqv, caangv deic-bung aqv. Yie oix tengx meih mbuo mborqv. Se ninh mbuo zungv mv zuqc mborqv, ninh mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mv baac ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gorngv tov fungx bun mienh mingh zaah mangc liuz, yie mbuo oix muangx ninh mbuo nyei waac. Mbuo duqv gorngv jiex orqc 10 dauh, maaih i dauh, Kaalepv caux Yo^su^waa hnangv, gorngv mbuox ninh mbuo gorngv gunv mingh aqv, Ziouv caux mbuo yiem nor. Mv baac ninh mbuo muangx wuov deix 10 dauh nyei waac gorngv se, o, wuov deix mienh wuov hlo gorx, ninh mbuo nyei zingh yaac wuonv gorx, mbuo ndongc wuov jopv-nyeic hnangv mbuo mingh taux nor, ninh mbuo zungv caaiv lienz daic nzengc mi'aqv. Nor ninh mbuo se gamh nziex zoux bun ninh mbuo hnyouv yuqv nzengc, ninh mbuo maiv mingh nor. Ninh mbuo ziouc gorngv Ziouv gorngv se, Ziouv, meih you haic yie mbuo, meih nzorng yie mbuo, meih baac baac dorh yie mbuo daaih daic nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv mingh aqv. Hnangv nor Ziouv gorngv, hnangv naaic aqv, mbuo mv mingh se aengx daaux nqaang nzuonx deic-bung-huaang aqv. Nor ninh mbuo se naaic gorngv, o, yie mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv mi'aqv. Yie mbuo oix cuotv mingh mborqv jaax aqv, weic zuqc ninh mbuo maiv oix daaux nqaang nzuonx. Yiem naaiv 41 gorngv se, meih mbuo yietc zungv ziouc buix jienv wuotc ginc hnamv daaih faaux mbong-aiv nyei dorngx se hungh hec nyei. Nor ninh mbuo hnamv daaih, o, naaiv yie mbuo haih mborqv duqv nyei lorqc. Naaiv nor hungh hec nyei bun yie mbuo lorqc, mv zuqc gamh nziex. Ninh mbuo mv naaic Ziouv fai za'gengh nyei nyiemc zuiz lorz Ziouv. Ninh mbuo buatc gorngv se ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv se ninh mbuo mv muangx Ziouv, ninh mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx deic-bung-huaang nor, ninh mbuo se hnamv gorngv, hnangv naaic yie mbuo mingh mborqv jaax yaac duqv nyei lorqc. Se maiv zien-zien nyei goiv hnyouv orqc. Se gorngv ninh mbuo zien nyei goiv hnyouv naaic, ninh mbuo tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz liuz, mangc gaax Ziouv Tin-Hungh aengx oix hnangv haaix nor, aengx oix bun ninh mbuo daaux nqaang nzuonx wuov deic-bung-huaang fai. Mv baac naaiv ninh mbuo maiv zoux. Naaiv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo mv maaih hnyouv hnamv Ziouv naaic, mbuo yiem weic mbuo ganh hnangv. Mbuo zoux hnangv muangx waac, Ziouv nyei waac, mv baac mbuo zoux yiem weic mbuo ganh, mbuo mv zien-zien nyei muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv, meih mv a'hneiv hnangv nor, yie mbuo yaac zoux hnangv naaiv yaac duqv nyei. Nor ninh mbuo ziouc zoux, ninh mbuo faaux mingh zoux aqv. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo buatc naaiv se hungh hec nyei, hnangv haaix nor ninh mbuo yaac mborqv duqv nyei lorqc. Ninh mbuo mv zuqc bangc Ziouv aqv. Naaiv ni yiem 42 gorngv se hnangv nor, Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv se maiv dungx mingh mborqv jaax, weic zuqc wuov yie maiv caux mbuo yiem nor. Gorngv mbuo mingh mangc muonc wuov yiem wuov Saauv Mienh Sou 14 zaang 39 mingh taux 45. Naaiv mbuo mangc naaiv deix jauv jiex daaih wuov oc, gorngv gauh muonc naaiv. Mv baac yiem naaiv nor Mose ninh nzutv zunv daaih gorngv hnangv. Ninh gorngv Ziouv gorngv mbuox ninh se mbuox Mose gorngv mbuox ninh mbuo gorngv se maiv dungx mingh mborqv jaax oc. Gorngv nyei mengh nyei orqc, gorngv weic zuqc yie maiv caux meih mbuo yiem, nziex meih mbuo sueih meih mbuo nyei win-wangv nor orqc. Se gorngv Ziouv maiv caux mbuo yiem, mbuo mv haih zoux haaix nyungc duqv. Yiem Fi^lipv^poi Sou Baulo fin-saeng gorngv, yie haih zoux maanc sic zoux nyungc-nyungc duqv weic Ziouv bun qaqv yie. Nor orqc, lengc jeiv nyei mbuo gan Ziouv naaiv mv zeiz hungh hec. Mbuo oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc bangc Ziouv nyei Singx Lingh hnoi-hnoi nyei mbuo cingx daaih haih zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix duqv. Weic zuqc naaiv mbuo pou-tong naaiv mbuo daaih maaih zuiz buangv nzengc naaiv, maiv gunv mbuo sienx Ziouv daaih mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, dongh yiem nziaamv-fei wuov, mbuo haih duqv caux Ziouv yiem aqv. Mv baac hnoi-hnoi mbuo zuqc borngz mbuo nyei win-wangv se benx mbuo ganh nyei apv eix, benx mbuo nyei zuiz. Nor hnangv naaiv nor, mbuo zuqc bangc Ziouv. Se gorngv mbuo mv bangc nor, daaih hnoi daaih mbuo daaih sueih mi'aqv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ziouv nyei mbuox, maaih norm mbuox, Ziouv Yesu nyei mbuox se I^maa^nu^en. I^maa^nu^en se Ziouv caux mbuo yiem. Zeiz nyei, mbuo ei jienv Ziouv, mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, Ziouv caux mbuo yiem, mbuo za'naaic yiem maanc sic mbuo haih zoux duqv. Maaih ziex nyungc nyei mbuo peix fuc haic orqc, mbuo gorngv, Ei, naaiv yie hnangv haaix nor haih hnamv dauh mienh duqv orqc? O, naaiv yie hnangv haaix nor haih guangc zuiz bun dauh duqv? Nor weic zuqc Ziouv tengx mbuo. Aengx da'nqaang nzuonx da'yietv zaang yiem 30, Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv se, Gunv mingh caangv wuov deic-bung aqv. Nor Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mingh ndaangc dorh meih mbuo, oix weic meih mbuo mborqv jaax ni. Mbuo mv zuqc mborqv jaax, mbuo muangx Ziouv nyei waac hnangv. Mbuo mv haih mborqv, mborqv mv hingh. Se liuz muangx Ziouv nyei waac, Ziouv heuc mbuo zoux haaix, souv haaix, hnangv haaix nor zoux nor, hingh win-wangv se kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv. Orqc, Ziouv gorngv, Yie oix weic meih mbuo mborqv jaax hnangv yiem I^yipv Deic-Bung dorng jienv meih mbuo zoux nor. Ninh mbuo buatc orqc, gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv gunv wuov Faalo Hungh ndongc haaix ngaengc 10 nyungc dongh Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov, mv zeiz ninh mbuo zoux, kungx Ziouv zoux hnangv. Nqa'haav laai wuov nor ninh mbuo Faalo Hungh orqc, oix zuqc bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv, meih mbuo zungv mv zuqc zoux haaix nyungc. Ziouv mbuox ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo ei jienv zoux. Nqa'haav laai heuc ninh mbuo zorqv wuov ba'gi yungh nyei nziaamv daaih nzaatv jienv gaengh nor ninh mbuo zoux. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv ei naaic nor ninh mbuo daaih daic. Mv baac ninh mbuo mv zuqc mingh borngz caux Faalo Hungh. Ziouv ganh bun Faalo Hungh nyei dorn daic. Nor orqc, ih jaax hnoi Ziouv yaac mbuox mbuo nyei, mbuo nyei win-wangv zeiz nyei, yiem dongh wuov mbuo mangc mv buatc nyei mienv nyei hungh, mv baac dongh mbuo mangc duqv buatc. Maaih ziex nzunc dongh wuov, orqc, mbuo win-wangv nor mbuo aengx gorngv taux dongh wuov mienh maiv oix mbuo, zoux doqc mbuo, zoux hoic mbuo. Nor naaiv mbuo yaac funx gorngv mbuo nyei win-wangv nor Ziouv heuc mbuo mv dungx mingh jaauv win. Jaauv win naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Naaiv Ziouv heuc mbuo zoux nyei se hnangv nor, oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv nor mbuo muangx waac nor mbuo gengh nyei duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Nor Ziouv mbuox ninh mbuo yaac mv dungx mingh mborqv. Ziouv mv caux ninh mbuo yiem aqv. Ziouv heuc ninh mbuo daaux nqaang nzuonx wuov deic-bung-huaang. Se gorngv ninh mbuo za'gengh nyei goiv hnyouv nor, ninh mbuo zungv mbuox Ziouv aqv, Ziouv aac, yie mbuo gengh dorngc mi'aqv. Yie mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang mingh wuov deic-bung-huaang aqv, weic zuqc Ziouv aengx oix njaaux ninh mbuo. Ziouv buatc gorngv mv deix mienh naaiv zungv longc ziangh hoc njaaux, hnangv haaix nor njaaux ninh mbuo. Aengx daaux nqaang mingh yiem wuov deic-bung-huaang, bun ninh mbuo hnamv orqc gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc maiv horpc. Maaih ziex nzunc nyei Ziouv yaac hnangv naaiv zoux bun mbuo, weic mbuo mv muangx waac, mbuo zuqc aengx daaux nqaang nzuonx mingh yiem wuov loz-dorngx, weic hnamv mangc gaax, ei, naaiv yie zoux dorngc haaix nyungc orqc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz nor orqc. Naaiv aqv nor, yiem wuov 43, Mose gorngv, Yie ziouc mbuox meih mbuo, mv baac hnangv haaix nor mv baac meih mbuo maiv kangv muangx nor, meih mbuo aengx hnangv nor, meih mbuo ngaengc jienv Ziouv hatc nyei waac ni. Ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ngaengc jienv Ziouv hatc nyei waac. Ziouv hatc nyei waac naaiv gengh nyei longc jienv haic. Orqc, mbuo mangc Ging-Sou, maaih baav naaic Ziouv sueih mbuo ginv, Mbuo zoux fai mv zoux, mv baac maaih deix naaic Ziouv za'gengh nyei hatc mbuo, mbuo oix zuqc zoux. Haaix joux waac dongh Ziouv hatc? Zeiz nyei orqc, Ziouv gorngv oix zuqc. Naaiv aqv, ninh hatc nyei waac mbuo oix zuqc zoux aqv. Maako Sou 12 zaang 30 gorngv, Ziouv heuc mbuo oix zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv. Naaiv, zeiz nyei nor, Ziouv heuc mbuo, hatc mbuo zoux naaic, Ziouv hiuv duqv mbuo haih zoux duqv nyei. Mv baac mbuo zuqc bangc Ziouv. Mbuo zuqc bangc Ziouv, mbuo ziouc haih zoux duqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo caux ninh hnoi-hnoi jiu tong, hnoi-hnoi juangc jienv gong zoux. Nor orqc, naaiv gorngv se ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo ngaengc jienv Ziouv nyei waac, gorngv mv muangx Ziouv nyei waac nor, se mbuo zoux maux. Yie haih zoux duqv nor, maaih deix orqc hnamv daaih gorngv yie haih zoux ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac duqv, yie mv zuqc muangx ganh dauh njaaux aqv. Yie hiuv nzengc aqv. Naaiv yaac zoux maux orqc. Ninh mbuo zoux maux, ninh mbuo za'naaic faaux mbong nyei dorngx mi'aqv ni, zoux cuotv daaih. Mienh zoux maux naaic mv zeiz kungx yiem hnyouv hnangv, mv baac ninh mbuo zoux cuotv daaih. Mbuo hiuv nyei, buatc ninh mbuo zoux nyei jauv, buatc ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo hiuv nyei, wuov dauh gorngv waac maux gorx aqv. Naaiv orqc, mbuo zuqc faix fim. Ziouv maiv haih longc mbuo, se gorngv mbuo hnangv nor nor, hnangv haaix nor, mbuo zuqc ei mbuo nyei za'eix zoux mi'aqv. Mbuo mv ei Ziouv. Se gorngv mbuo ei mbuo nyei za'eix zoux nyei a'leiz se mbuo se zoux maux orqc. Zoux maux nyei jauv ziouc hnangv haaix nor? Weic zuqc benx zuiz. Mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo, mbuo bun zuiz dorh mbuo nor. Yiem 44 gorngv, yiem wuov mbong nyei Aa^mo^lai Mienh cuotv daaih mborqv meih mbuo hnangv hietc bung mueiz nor, nor zunh meih mbuo yiem wuov Se^i Mbong daix jienv mingh taux Homaa. Ziouv mv caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo mingh, ninh mbuo laaic duqv hungh hec nyei, mv nzunc hnoi naaiv zuqc ninh win-wangv zunh ninh mbuo yiem Se^i Mbong mingh taux wuov Homaa Mbong naaic 88 norm dongc. Za'gengh go nyei, za'gengh jangv nyei. Mv zeiz gorngv yiem naaic mborqv hnangv, naaic daix jienv mingh. Ga'naaiv daix mienh camv nyei, ninh mbuo zuqc daic camv nyei. Mv nzunc hnoi nor ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo za'naaic nzuonx daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemv nor orqc. Yiem 45 aqv gorngv se, Ziouv yaac hnangv maiv haiz nor, maiv muangx meih mbuo nyei waac. Ninh mbuo weic mv muangx Ziouv nyei waac ninh mbuo daaih nyiemv. Nyiemv weic haaix diuc? Mv zeiz gorngv nyiemv weic zuqc wuov ninh mbuo zoux zuiz mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo nyiemv se weic zuqc ninh mbuo suei, ninh mbuo maiv hingh dongh wuov ninh mbuo hnamv jienv wuov ninh mbuo haih zoux duqv hingh wuov. Goiv hnyouv nyei jauv naaic maaih i nyungc goiv hnyouv. Da'yietv nyungc goiv hnyouv naaic, yie zuqc dingh yie nyei zuiz weic zuqc yie zuqc mienh zorqv duqv, zuqc janx-baeng zorqv nor, zorqv ninh mbuo wuonx loh nor, ninh mbuo zuqc dingh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor, ninh mbuo hnyouv mv duqv gorngv, o, hnamv za'gengh hnamv gorngv naaiv yie zoux dorngc mi'aqv, nyiemv, jiex naaiv mingh yie mv zoux aqv. Maaih ziex dauh janx-baeng aengx bungx ninh mbuo cuotv loh daaih, ninh mbuo aengx mingh zoux aqv. Hnangv maaic in lorz haaix wuov orqc, ninh mbuo hnangv naaic zoux. Liuz dangh janx-baeng aengx mingh zorqv ninh mbuo. Naaiv nyei goiv hnyouv naaiv mv duqv dorh mbuo nzuonx mingh lorz Ziouv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yaac hnangv naaic. Maaih ziex dauh yiem wuov jiu-baang mbuo zoux zuiz nor, maiv gunv dorh jiu-baang nyei mienh yaac zeiz. Zoux zuiz zuqc mienh zorqv duqv, ninh mbuo heuc mbuo dingh gong. Aengx hnangv nor maaih ziex dauh mv nyiemc zuiz, aengx mingh ganh mingh liepc ganh nyei jiu-baang, dongh wuov maiv dauh hiuv duqv ninh mbuo nyei jauv wuov. Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov, ninh heuc mbuo zuqc goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, za'gengh nyiemv jienv mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie dorngc meih mi'aqv. Yiem naaiv meih yie mv zaux. Se gorngv mbuo gengh nyei nyiemv, mbuo gengh nyei goiv hnyouv, Ziouv Tin-Hungh aengx longc mbuo duqv. Orqc, norm deix ninh mbuo hnangv nor, Ging-Sou gorngv ninh mbuo daaih nyiemv, nyiemv baac ninh mbuo mv zien-zien nyei hnamv gorngv, O Ziouv aac, yie dorngc meih ndongc naaiv go. Ziouv aac, meih se cing-nzengc nyei Ziouv, yie se mv puix duqv fu-sux meih nor. Ninh mbuo nyiemv kungx nzauh gorngv se ninh mbuo suei mi'aqv, zuqc baaic hmien mi'aqv, ninh mbuo nyei muoz-doic yaac zuqc daix daic mi'aqv. Nor, Ging-Sou gorngv Ziouv yaac hnangv maiv haiz nor. Ziouv haiz nyei, mv baac Ziouv mv hnangv mv haiz nor, weic zuqc Ziouv buatc ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv orqc, Ziouv mangc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zien nyei goiv hnyouv nor, ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux, Ziouv haiz nyei. Maiv gunv mbuo mv ziepc zuoqv nyei daux gaux, Ziouv yaac haiz. Mv baac dongh wuov Ziouv tengx mbuo wuov, mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux wuov, naaic wuov weic Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv naaic, Ziouv oix dau mbuo nyei daux gaux waac orqc. Hnangv naaiv Ziouv ziouc maiv muangx ninh mbuo nyiemv kouv aqv. Orqc, ziepc nzunc nyei naaiv aqv, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac naaic, Nqa'haav naaic mbuo nyiemv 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 hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo yietv hiuv duqv mbuo zoux dorngc, Ziouv Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, mbuo nyiemv, mbuo goiv hnyouv, mbuo, Ziouv aac, yie aengx mv zoux aqv, yie oix zoux ei Ziouv nyei za'eix. Ziouv yaac liemh zeih orn mbuo nyei hnyouv yaac tengx mbuo orqc. Nor mv deix ninh mbuo nyiemv, mv baac Ziouv maiv haiz mi'aqv. Nor yiem 46 gorngv se, meih mbuo ziouc aengx yiem wuov Kaa^ndetc camv hnoi nyei ziux meih mbuo duqv yiem naaic nyei hnoi-nyieqc nyei a'leiz se ninh mbuo aengx daaux nqaang mingh yiem jienv naaic deic-bung-huaang, maiv oix nzuonx yaac daaih zuqc nzuonx aqv. Daaih yiem jienv naaic aengx yiem camv hnoi nyei a'leiz, yiem camv hnyangx nyei guangc ziangh hoc aqv. Ziux ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, Ziouv dingc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo zuqc yiem naaic, ninh mbuo ziouc mv duqv zipv Ziouv nyei fuqv, ninh mbuo mv duqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv, ninh mbuo yaac mv duqv bieqc wuov Kaa^naa^an nyei guoqv. Se naaic se benx Ziouv nyei fuqv, Ziouv oix bun ninh mbuo wuov. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv duqv zipv Ziouv nyei fuqv, laaix mbuo ganh mbuo cingx daaih mv duqv. Yie gorngv taux Ziouv nyei fuqv nor, maaih ziex dauh nyei hnamv taux nyaanh nyei jauv. Mv baac Ziouv nyei fuqv aengx maaih camv haic lingh wuonh nyei fuqv. Lingh wuonh nyei fuqv maaih baengh orn caux Ziouv, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Naaiv benx Ziouv nyei fuqv. Maaih buonc caux Ziouv siouc kouv yaac benx norm fuqv. Se gorngv mbuo maaih buonc caux Ziouv siouc kouv, hnangv Baulo fin-saeng ninh fai ziex dauh Ziouv nyei sai-gorx fai Ziouv Tin-Hungh douc waac mienh mv deix naaiv, ninh mbuo weic Ziouv ninh mbuo siouc kouv. Naaiv ninh mbuo yaac maaih buonc caux Ziouv Tin-Hungh duqv zipv Ziouv nyei njang-laangc. Nor, mbuo buatc I^saa^laa^en ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo oix zoux ei, ninh mbuo yaac za'gengh kungx zoux weic ninh mbuo ganh hnangv, yiem weic ninh mbuo ganh, kungx ngaengc jienv Ziouv hnangv, maiv gengh nyei nyiemc zuiz nyiemc faix, mv baac kungx ceng-hlo hnangv. Ih jaax hnoi ni mbuo ni maaih hnangv naaiv nyei fai? Zeiz nyei orqc, buangv nzengc liemh mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hnamv daaih yie gauh hiuv duqv mv dauh nor, mbuo zoux maux mi'aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz, bun mbuo za'gengh nyei fu-sux Ziouv hnangv Ziouv mbuox mbuo nor. Jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo, oix zuqc fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei bou. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangv hnyouv buangv eix, a'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gong. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei gong, zunv kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Mbuo sienx liuz Ziouv naaiv se Ziouv oix bun zingh nyeic mbuo. Nor mbuo dauh dauh benx Ziouv Tin-Hungh gong-mienh, cuotv mingh zunh kuv fienx, maaih deix daux gaux, maaih deix fongc horc, maaih deix liuc leiz, ziex nyungc nyei, dongh wuov mbuo zoux nyei, mbuo fu-sux Ziouv naaiv mbuo hnangv haaix nor zoux. Nor maaih deix mbuo zoux gong kouv nyei, longc ziangh hoc camv nyei zoux gong yiem wuov jiu-baang, zoux ziex nyungc nyei hnangv siev mbuo nyei maengc nor, mv baac nqa'haav laai mbuo buatc hnangv haaix nor maiv maaih yietc nyungc mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo ei mbuo nyei eix zoux. Mbuo haih ei mbuo nyei eix zoux, haaix dauh mienh sienx Ziouv nyei, haaix dauh mienh camv nyei bieqc daaih jiu-baang nyei, mv baac mbuo ei mbuo nyei eix zoux naaic ganh nyungc nyei. Naaiv orqc, Baulo fin-saeng ninh gorngv yiem wuov da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang nor, mbuo mangc yiem wuov da'10 mingh taux 15. Baulo fin-saeng gorngv, Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buo dauh nyei gomv biauv-zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh-nqaauv ceix. Taux siemv zuiz hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei gorngv, mbuo duqv njoux se weic Ziouv Yesu nyei en, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc sienx hnangv. Mv baac naaiv orqc, aengx gorngv taux zingh nyeic dongh wuov Ziouv oix bun mbuo. Ziouv heuc mbuo zoux nyei gong wuov, gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei zoux wuov norm hnoi wuov nor, mbuo haiz Ziouv gorngv, Meih se benx yie nyei ziepc zuoqv nyei bou. Nor Ziouv bun zingh nyeic mbuo dongh wuov Baulo fin-saeng gorngv wuov orqc, yietc liuz maiv haih waaic wuov norm ningv wuov. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv oix benx dauh dongh wuov mbuo qaqv njiec buoz zoux zoux liuz mbuo duqv faaux tin-dorngh nyei, mv baac mbuo maiv maaih haaix nyungc dorh mingh fongc horc bun Ziouv, kungx kungx buoz mingh hnangv. Hnangv Mose ninh hnangv nor, ninh zoux daaih dorh wuov I^saa^laa^en Mienh 40 hnyangx kouv gauh aqv. Mv baac hnangv haaix nor, mv duqv zipv Ziouv nyei fuqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Ninh duqv njoux nyei, mv baac ninh ndortv naaiv norm fuqv. Nor orqc, ih jaax hnoi ni mbuo zueiz jienv hnamv mangc gaax orqc, mbuo ndortv haaix nyungc fuqv nyei fai? Mbuo horpc zuqc dorh ziex dauh nyei daaih hiuv duqv Ziouv, horpc zuqc dorh mbuo nyei muoz-doic daaih hiuv duqv Ziouv, mv baac mbuo ndortv naaiv norm fuqv weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux weic ninh mbuo fai? Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo mv dungx ngaengc Ziouv nyei waac, mv dungx zoux maux, mv baac zatv ganh nyei hnyouv jiex orqc. Naaiv dongh mbuo oix bun nqoi doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh hieh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, weic Ziouv Tin-Hungh nyei waac ih hnoi yie mbuo mbuo jangx jienv cuotv liuz Ziouv, yie mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Tov Tin-Hungh tengx bun yie mbuo mv dungx maaih hnyouv maux, mv baac bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Ziouv heuc yie mbuo mingh, mingh. Ziouv heuc yie mbuo dingh, dingh. Ziouv heuc yie mbuo mingh mbiaauc maengx, mingh mbiaauc maengx. Ziouv aac, bun yie mbuo mv dungx aengx yiem jienv deic-bung-huaang guangc ziangh hoc maiv lamh longc nyei jauv hnangv, mv baac yie mbuo nyei maengc yiem naaiv gengh nyei nangv haic, bun yie mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, gengh nyei yiem weic Ziouv, gengh nyei oix zoux weic Ziouv, oix muangx Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei yiem da'nyeic nzunc aengx buangh jiex oc. Jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo, oix zuqc fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei bou. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangh hnyouv buangh eix, a'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gong. Tov Ziouv bun